Amalawi, kulinji inu, kulinji, kulinji, kumapenya kumamvetsera kuti kulinji, Blantyre, Lilongwe, kulinji, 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 kuMzuzu mwanyeto, kulinji, kulinji, nanga kuboma kukuchitika. Tikulandireni ku programu inanso yakulinji kuchokera kuno ku Wailesi Times. Dzina langa ndi Elvis Sowahowa. Nkhani itu imene ili m'bwalo lero ndiyokhudza nkhanza zimene anthu achikulire akukumana nazo. Izi zikudza pamene anthuwa akupitirira kukumana ndi nkhanza zosiyanasiyana, ena mpaka kuphedwa kumene madera osiyanasiyana a dziko lino. Ndiye tifuna tiunikire kuti kodi vuto njani. Tikhale ndi alendo osiyanasiyana pa line pa, komanso mu studio muno tili ndi Andrew Kavala pa line, mkulu wa bungwe lija la Manepo. Akavala, mawa wabwino, mwadzuka bwanji? Tadzuka bwino, kaya inu kumeneko? Yeah, tadzukanso. Tikhalenso ndiso ndi a Lucky Mbewe pa line, amene amathirapo ndemanga pa nkhani zokhudza miyoyo ya anthu. Ambewe, mawa wabwino, mwadzuka bwa? Ndadzuka bwino, kaya inu madzuka bwanji? Yeah, tadzukanso. Komanso tili ndi Innocent Mphongolo mstudio muno. Innocent, mwadzuka? Ndadzuka bwino, kaiwe Elvis? Tadzuka. Iyayi, tiyambe ndi Akavala kunena kuti kodi ku Malawi kuno vuto limeneli ndi lalikulu bwanji? Mwina anthu nkumanena kuti kodi tizikambirana nkhani za chikulire moti tizikambirana za ndale ndi zina zotero? Vuto limene ndi lalikulu bwanji ku Malawi kuno lochitira nkhanza anthu achikulire? Zikomo kwambiri. Vuto la nkhanza kwa chikulire ndi vuto lalikulu limene ngati dziko tikuoneka kuti chisogolo chikutivuta po pamene tikusiya anthu ena mbuyo. Pamene ndikulankhula pano, achikulire amene aphedwa, ataya miyoyo yawo chifukwa cha nkhanza zimenezi, kuyambira January 2026 kufika tsiku la lero alipo 16. Ndipo zimene tapanga ifeyo record ku ofesi kwathu, nkhanza zosiyanasiyana, kuwathamangisa pamalo pawo, kuwapanga izi, kuwapanga izi, zakwana 91 kuyambira January kufika tsiku la lero. Komano izizi ndi zimene taziona mu social media zikuti zatuluka, tazisatira ndikuzisegulira failo, koma pali zambiri zimene zikuchitika ndipo mwina sitinaziziwe chifukwa mwina anzathu a social media sanalembe. Choncho ndi mwachidule, mukandifunsa kuti kodi nkhanza zimenezi kapena moyo wachikulire ukudusa mu zotani kuno ku Malawi, ndisimikizire mtundu wa Malawi kuti achikulire kuno ku Malawi akukumana ndi nkhanza zimene panopono zafika povuta kwambiri. Ambewe, nkhani imeneyi imayiona bwanji? Why would anthu ena ake want to eliminate anthu okalamba ma communities? Chimene chimachita drive zimenezi nchani? Choyambirira, ndikuona ngati vuto lalikulu lagona pakufoka kwa malamulo athu amene tili nawo mdziko muno, mbali ya lamulo makamaka lokhuza kusamalira anthu achikulire. Ndikukamba izi chifukwa mukati muonetsetse, mwina ndi bungwe limodzi lokha la Manepo limeneno Akavala amagwirako ntchito, kapena nthawi zina Amalawi Human Rights Commission mwapo ndi apo, ndi ifenso ngati ma social commentator mwapo ndi apo amene timakhala tikukamba ndi kudzudzula. Komano mukaonetsetsa, anu akhe kuboma amachita moyang'ana kumbali kapena mochita kuzizimuka kuti ali ndi anthu achikulire mdziko muno, koma osati kuti akuchita kuchidziwa chinthu ichi kuti ali ndi gawo loti atha kuteteza miyoyo ya anthu achikulire. Tikachoka pamenepo, muonenso mbali ya anzathu oweruza milandu. Mukaonetsetsa, mupeza kuti milandu yambiri ya anthu okhuza amene achitira chipongwe anthu akuluakulu, kuwaganizira ndi kuwanamizira nkhani zakufiti, mupeza kuti kutha kwake simadziwika bwino. Pamene palekeza dzanja la anzathu aManepo, Akavala ndi anzawo, ndiye kuti basi, imeneyo yathera kuwaya, yathera mapenote, palibenso china chingachitike. Komano mukaonetsetsa mchigawo chinocho cha ku Africa mwachidule, mwina ndi dziko limodzi limeneno likutsalira mbuyo pa nkhani yolimbikitsa nkhani za anthu achikulire ndi kumawatchula kuti ndi afiti. Amadya wanthu, amapha wanthu, chonsecho chifukwa choti mwina lamulo ndi lofoka. Pomaliza, vuto lina limene ndaliona kumbaliso ya kuboma ndionera kuti mukaonetsetsa, anthu okalamba alibe chisamaliro chokwanira bwino. Muyerekeze mmene amaonekera anthu okalamba ndipo mmene akuonekera padakali pano m'madera ambiri osiyanasiyana, nkwapafupi kuti anthu azitidi awa ndi mfiti awa, chifukwa kuti boma lilibe nthawi yoti gawo la chuma cha budget chimene chimaperekedwa aliyike ku ntchito yotumikira ndi kusamalira anthu okalamba. Tayerekezani zimene amachita mayi Mbambande kuno kulilongwe, ndi angati ameneno akupulumuka ku nkhanza ngati zimene zizi? Ndiochepa okha amene ali kumene kuja. Akawasambitsa wanthu aja, akawaveka, nkhani yoti pali mfiti apa singamveke. Koma ena, chifukwa choti sakusamba, sakusamaliridwa, boma lingoyang'anira kumbali, mupeza kuti amene aja nkwapafupi anthu kunena kuti awa akumanga mvula, awa akupha anthu pamudzi pano, chifukwa choti chisamaliro chawo nchoperewera. Koma anthu aja ndi anthu abwinobwino, ndipo ufiti ngakhale mwina zamasenga zilipo ndithu, koma suti ndi chifukwa cha anthu amene aja, koma boma lilibe nthawi yosamalira anthu ngati amene aja. Ndilekeze pamenepo. Innocent, mwina funso nkumati, kodi zinthu zinasokonekera pati ma belief systems a anthu akuno ku Malawi, kunena kuti you should be accusing someone of kuti ndi mfiti? Njira unakhota pati? Ndimaona ngati pali zinthu zingapo zimene mwina ineyo ndikhoza kuzipanga attribute. I think zinthu zina zimene afotokoza Mbewe angomaliza kumene kuyankhulawa, zimatulukanso kunena kuti amayang'ana munthu umene akuonekera, kuti kodi munthu uyu amaoneka bwanji? Amayang'ana kuti kodi munthu uyu ali ndi chani? Mwina ndifotokoze maonekedwe. Ngati munthu uja akuoneka osasamalidwa bwino, mwina munthu uja akuoneka ovutika, anthu amazipanga associate pena mwina ndi ufiti, kuti awawa ndi afiti chifukwa choti mwina sakuoneka bwino. Komano kuti muone, kawirikawiri amene amakhala achikulire koma mwina akuoneka kuti sakuoneka bwino, chisamaliro chikuchepa, amakhala kuti ana awo mwina anatisiya, mwina alibe zidzukulu zawo zoti zikhoza kuwayang'anira chifukwa ana awo anatisiya. Conclusion imakhala kuti awa anadya ana awo, ndifake akutere. Ndiyoti pamudzi pano pakachitika zinthu, pakhala zinthu akupanga ndiwowa. Ndipereka chitsanzo kunena kuti anthu amene mwina ali ndi zaka 65, 70 kumakwera, koma mwina ali ndi zochita zawo, ena mwina amagwira ntchito za boma, ena mwina amagwira ntchito zosiyanasiyana, ena ali ndi maudindo osiyanasiyana, simudzamva anthu akuwanena kuti awa ndi mfiti. Zimenezo sizimachitika. Amene aja amalemekeza, awa ndi amene akusunga mudziwu pano, chifukwa ali ndi kakhobidi, ali ndi kenakake kamene akhoza mwina kuonetsa kugulu. So because of that, anthu aja amaona kuti a awawa sangapange zimenezozo. So kawiri kawiri nkhani zimene zimene ndimaonera ineyo, ndimaona ngati kuti anthu amazikamba chifukwa cha ma circumstances kapena situation imene munthu ali. Munthu ngati ali ndi ndalama, ameneyo sangakhale mfiti. Munthu ngati ali ndi ana ake amene akumusamala bwinobwino, ameneyo sangakhale mfiti. Koma achikulire amene akuoneka kuti alibe chisamaliro cholozeka bwinobwino, achikulire amene mwina ana awo anatisiya, kuti muone mwina ana awonso anatisiya pa zifukwa zina, matenda ndithu, kuti mwina anadwala bwinobwino, anthu anaona kuti ah, munthutu zinayenda chonchi, komano amapezekabe kuti akuwapanga accuse kuti ana awo aja anatha okha. So ndi zikhulupiriro zimene anthu akula nazo. Mbali ina mmene ndimaonera ine, ndionena kuti no, ndikusazindikira chabe kwa anthu, chifukwa chonena kuti zimatengera kuti kodi malo amene akukhalawo anthu kumene koko amakhulupirira zotani, kumene koko mwina anthu akula akumva zotani, chifukwa zinthu zimene anthu amamva, zinthu zimene anthu amakambirana, zimenezo zimapanga build china chake m'mind ya anthu. So ngati malo amene aliwo anthu amakambirana nkhani zimenezo kuti akuti amapanga ufiti, akuti amapanga ufiti, zimene ziyazo obviously zimapezeka kuti anthu ena zakhazikika mmutu mwawo, ayambadi kupanga zimenezo. Pali madera ena mwina kuti muone, mwina kamudzi konena kuti anthu akamaoneka kuti iye amachita bwino, zawo zimayendera bwinobwino, zinthu zawo ndi zolongosoka, simudzamva akugwirana ufiti. Koma malo amene pakuoneka ngati pali mavuto, pali umphawi, mwina pali matenda, matenda mwina amene akubwera pa zifukwaso zosiyanasiyana, malo amene aja kawirikawiri pamabwera nkhani zimenezi. Akavala, mwina funso langa kwa inu nkumanena kuti kodi munthu ungamudziwe bwanji kuti ndi mfiti, kapena kuti kodi ufitiwu ndiwolakwika? Mdziko muno ufiti umachitidwa recognize? Tikambe imeneyonso. Ah, zikomo kwambiri. Poyamba ndilankhule kutengera malamulo a dziko lino. The Witchcraft Act imene dziko lino ikugwiritsa ntchito imanena mwachimvekere kuti ufiti palibe, ndipo munthu amene akumutchula mnzake kuti ndi mfiti azengedwe mlandu. Ndikunena izi posata malamulo a dziko lino. Whether ufitiwo ulipo kapena palibe, mwina ndi subject ya tsiku lina, koma malamulo a dziko lino akunena mwachimvekere kuti kumunena mnzako kuti ndi mfiti ndi mlandu. Ndinenenso pano kuti Mwina musanapitirize, malamulo, lamulo limene inachokera kuti? Chifukwa ma cultures aku Africa amachita amakhulupirira ufiti, za ufiti. Ndikunama kapena? Eh, zona kwambiri. Ah, lamulo So ine ine ndimaona ngati kuti malamulowa mwina anapangidwa potengera mwina zikhulupiriro zina zake, zikhalidwe, zochitika zake, kupanga malamulo kuti adzigwirizana ndi zikhulupiriro za anthu aku Malawi. Lamulo limene inachokera kuti? Popeza inu ntchito imene mwayigwira, inachokera kuti lamulo limene loti ufiti kulibere? Lamulo limeneli ndi lamulo la 1915 la Atsamunda limene likunena ndithu kuti ufiti kulibe. Ndikambenso pano kuti nthambi ya boma ya Malawi Law Commission imene imawunikira relevance ya malamulo kuno ku Malawi komanso ndi kugwira ntchito zosiyanasiyana zokhuza malamulo, anakhazikisapo commission imene imafunsa Malawi za lamulo limeneli, ngati timati kupanga review the act, eh? Ndipo mu 2021 anatulusanso ripoti lawo limene limanena kuti Amalawi ambiri akukhulupirira kuti ufiti ulipo. Komanso tikatenga kafukufuku cha mapanga a Afrobarometer, nthawi ina yake, mwina zaka 3 zapitazi, inaonesa ndithu kuti mwina 70% pa Amalawi 10 ena aliwonse, Amalawi 7 amakhulupirira kuti ufiti ulipo. Ndiye Koma. Bwanji osapanga lamulo logwirizana ndi zikhulupiriro zanu? Anyway, mwina tikukhotetsa nkhani. Akavala, ndisakuvutitseni. Makhotesani. Ndisakuvutitseni, chabwino. Makhotesani chifukwa Pitizani. Mwina ndingokambako pang'ono koma chifukwa chona kuti kupanga malamulo ovomereza kuti ufiti ulipo azakhalanso ndi azakhala chipsinjo mwina kuposa chimene chilipo pano kwa Amalawi achikulire, chifukwa tikavomereza kuti ulipo, ndekuti tikunenanso kuti ngakhale kumabwalo a milandu tikhoza kukapanga demos, kukaonesa ndithu kuti kodi ufiti umachitika bwanji. Choncho ndi zinthu zimene zikavuta kupanga zimenezo, tipeza kuti mwina achikulirenso akuvutika. Komabe mwayenera muja kuti imene ikhale mwina tsiku lina dzakambirane zimenezo. Komano kupita chisogolo, tiye tinene panopo, pafuna ndigwirizane ndi Innocent kuti mukapita ku kunyambadwe, ku Blantyre, kuna Miwawa, Area 43, Area 10 ku Lilongwe, kumene kujapo munthu kungogwa ndikutisiya, imakhala kuti imfa imene aliyense wayivomereza. Zomwezo zikachitika ku Balaka kwa T/A Nsamala, ku Nsanje kwa Atengani, sikhala imfa imene anthu ayivomereze, ikhala kuti wina wake walowerapo. Choncho ndigwirizane ndi a Innocent kuti nkhani ya ufiti ikuchokera kwambiriso ku mphawi, ndipo ngati dziko titakhala kuti we are intentional pokhazikisa ndondomeko zapadera zimene zingatukule achikulire ku umphawi wawo, tipangisanso kuti tiwapase ulemerero umene amasowa kukhala nawo. Ndimafuna ndipereke evidence imene ilipo pa zimene ndikunena. Ku Zambia Anapangako mavuto amene wawa ndi ochulukanso ngati kuno ku Malawi, nde boma limodzi anapangako kuyesa pilot, kukhazikisa ndondomeko zapadera kwa achikulire kuti achikulire aja umphawi wawo uchepe. Ndipo atapanga zimenezi, pakutha pa zaka 5 mmene amazakaonanso kuti kodi chikhulupiriro cha anthu za ufiti ndi zotani kumeneku, anapeza kuti boma lonse likupereka ulemu kwa achikulire komanso zikhulupiriro za ufiti zachepako. Ndikunena izi kusimikiza kuti kukhala ndi ndondomeko zapadera zimene zingachose achikulire mu umphawi zikhoza kupangisa kuti achikulire aliyense awaone ndi kuwapasa ulemu umene iwo amasowa kukhala nawo. Ndiye kuti pamenepo mukutanthauza kuti ku Malawi kuno kulibe strategy iliyonse yofuna kuthetsera vuto limene akavala? Kumalawi kuno malamulo atsopano paja mukudziwa kuti parliament in 2024 inavomereza bilu imene a president anasaina kukhala malamulo. Malamulo mmenemu tinayikamo nkhani ya old age pension scheme. Pension scheme imeneyi siyonena kuti ija ngati imati contributory, anthu amene ali pa ntchito ija, koma ndi pension imene wachikulire wina aliyense malinga ndi zaka zimene boma lingavomereze azikhala ndi kena kake mthumba mwake mwezi ukatha. Maiko anzathu zimene zakupanga kale, ngakhale kunoko ku Africa maiko anzathu akupanga zimene zizi. Ndikupaseni chitsanzo, ku Mauritius kumakhalanso nkhani zokhuza ufiti chonchi, koma boma litakhazikitsa pension imeneyi, panopo ku Mauritius simuzamvanso akumakamba nkhani za ufiti imene zimapangira maiko ena kuno ku Africa. Choncho kupatula zimenezo, koma ndipite chisogolo, chifukwa chani nkhani zimene sizikutha? Ndipereke chifukwa china. Mabwalo athu a milandu akulepheresa kuti zimene zizi zithe. Ndikupasani chitsanzo, tili ndi umboni okwanira bwino kuti kuyambira 2015 kufika pamene ndikulankhula pano, achikulire pafupifupi mwina 300 amene ataya miyoyo yawo pa nkhani za ufiti. Palibe nkhani ya wachikulire yokupha imene yatha mabwalo athu a milandu. Izizi zikupangisa anthu amene akupanga zimenezi kumaona ngati kuti akhoza kupitiriza ndikupanga zimene akupangazi chifukwa nkhani zimenezi sizimatha. Mwinaso anthu ambiri amene apolisi anagwira, mwina kuwasegula mafailo awo, anatuluka mabelo, mwina atakhala mwina kundende kuja mwina khala zaka 2, chimodzi, anatuluka pa belo. Izizi zikupangisa kuti madera osiyanasiyana akuona kuti, "Ah, awatu paja anali linked ndi nkhani yokupha agogo apaja, koma ndawabwerakowa. Awa ndi ajana kakhoma agogo akuti wakuti ndikumuphaja, ndawabwerakowa." Choncho zikupangisa ndithu kuti amene amapanga zimene zizi aziona ngati kuti akhoza kupitiriza. Chabwino. Pitiriza. Ndinene ndithu mwachimvekere pano kuti tikamakamba ndi mwina ndi anzathu aku judiciary kapena mwina aku justice, nkhani imene imatuluka ni nkhani zoti mwina makesi a homicide, okuphawa, ni makesi amene mwina amasowa ndalama zambiri kuti azengedwe, mwina boma ndalama lilibe, zoterozo. Komano inu mundivomereza kuti pali makesi a murder amene akupangidwa conclude makhoti mwathu. Sitikufuna tizitchula kuti kesi yakuti, kesi yakuti, komano inu amanyuzi, a media, mumatilembera pakati pa zaka 2 zapitazi mwina pafupifupi 10 murder cases amene apangidwa conclude makhoti mwathu, and makesi anyowani atsopano. Nde nkhani ndikumanena kuti kodi kuzenga milandu yokupha imayang'ana nkhope? Kodi ukakhala kuti munthu amene waphedwayo ndi wopanda zina, wakumuzi kwatiyete ngani, wakukalonga, wakuchitipa, kodi nkhani zimene zizi sitingagwiritse ntchito ndalama, budget imene timakhala nayo, ndikuzenga bwinobwino? Choncho pali ndithu ka gap kamene kakusowa kuti tikhale intentional, adindo osiyanasiyana. Akhale ndi kufuna kuti nkhani zikabwera zizipasidwa priority based mmene zatipezera. I might not have entire information kuti kodi nkhani kumakhoti kwathu zimayenda bwanji, kodi kuti nkhani izengedwe imayenera kuti ifikire mwandani ndipo itani, koma zimene tikuona zona kuti makesi ena a murder akachitika ama timachita kuwaona inuyo a media mukutiziwisa amene akuyendera pakati amene kuthera. Komano awawa achikulirewa, ngakhale inuyo a media simumatiuza amene zikuyendera. Tingomva kuti kumulanje wachikulire waphedwa, ife tasegula failo, a polisi agwira anthu amene akuaganizira. Chitsogolo chake ngakhale inuyo a media simumatiuza. Can we join hands and tipange follow makesi amenewa, nde tione kuti kodi tikulepheresa kuti makesi amenewa azitha ndi chani? Nacho tikachipeza tithane nacho kuti makesi achikulire kumabwalo athu a milandu aziyenda ngati kesi ya Malawi wina aliyense, chifukwa malamulo a dziko lino akupereka ufulu kuti wina aliyense Malawi ali ndi ufulu woti nayenso alandire justice kuzera ku makhoti athu. Ambewe, inu mmamenyera ufulu wa anthu, nkhani imene mukuyimva bwanji kuti akudandaula akavala apa kuti ma cases a anthu achikulire oti anthu ena akuganiza anapha munthu wachikulire akuchedwa kwambiri ku mabwalo amilandu? Komano generally mabwalo amilandu amapangidwa accuse kuti amakhala slow kwambiri poweruza milandu, ngakhale yosakhala ya anthu achikulire. Nkhani imeneyi mukuiona bwanji and mukuona kuti chikufunika chichitike nchani pamenepa? Ine ndikuona ngati akavala anguperekako ulemu pang'ono kayankhulidwe kawo pa kagwiridwe ka ntchito ka anzathu akumabwalo a milandu. Vuto lalikulu katangale. Tisanamizane, tisanene mopsatira, enafe timangozukuta amene tanenera potengera ndi mavuto amene timawaona. Milandu yangati iyi yomwe amadziwa zoti wokalamba alibe womuyimirira, sitidyapo, palibe phindu, simatha monga mmeneno imayenera kukhalira kuti chilungamo chiyende ngati madzi, imangothera mmalere. Vuto amayang'ana kumene kuli ndalama, kumene angabeche bwino ndi kuti zinthuzo ziyende bwino. Ndikuona kuti vuto la kusagwira bwino ntchito kwa mabwalo a milandu ndi lalikulu m'magawo osiyanasiyana. Ikakhala ya nkhani zokhudza andale, zikakhala za anthu oti akulimbana mabizinesi sadayende bwino, pali poti atha kususa bwino, muona kuti kumabwalo a milandu milandu ngati imeneyi imathamanga ngati mphepo. Ndiye vuto katangale ndi amene osokoneza, akumaona kuti nkhani zokhudza anthu okalamba mulibe phindu, pamene iwowo ku khoti amayenera aziyendera chilungamo, kuyimirira Amalawi, kaya ngosauka, kaya ngopanda zina, kaya ngolemera, kaya ali ndi zina m'mudzi. Tikatero mupeza kuti nkhani za kumabwalo a milandu zokhudzana ndi anthu okalamba zizikhala ndi chilungamo, ziziyenda mwamvemvemve, ndipo anthu achita mantha kuti munthu adanamizira agogo akati adawapha, nayenso akaphedwe kapena akakhale kundende moyo wake wonse. Mukaona angakhala atsogoleri athu amene akafuna kukhululuka wanthu amene adapalamula milandu, amasiya munthu woba nkhuku, amasiya munthu woba mbatata kumunda kwa Ambewe, amasiya munthu woba mizimbe ndikukakhululuka chigawenga chopha wanthu. Zonsezo mutha kudabwa kuti kodi chilungamo chake chikuyenda motani? Izizi ndi zimene zikupangisa dziko lino nkhani mbiri yoyipa pa nkhani yozunza ndi kupha komanso kupereka chitonzo kwa anzathu amene ali achikulire, agogo athu amene pachikhalire tonse timadziwira kuti akuluakulu ndi ndambo mozimira moto, amene tikutanthauza kuti anthu amene ndiye maziko enieni a nzeru, maziko enieni a uphungu, maziko enieni otithandiza kuti tiyanjane, maziko enieni oti tipeze mayankho pa mavuto amene akusowa mayankho lero lino. Ndiye tikuwasogoza amene aja ndikuwapha. Izi ndi zimeneno ndimazionanso pa nkhani ya kagwiridwe ntchito ka anzathu akumabwalo a milandu, kuyambira kumutu mpaka na kumapeto, katangale wadzaza. Chabwino. Innocent, umafuna uthirepo ndemanga pa nkhani imene amafotokoza akavala, eh? Yeah, ndimafanire kuti ma figures amene atchula, I think ni ma figures oti they are alarming. Ndambiri. 300 amati kuchoka chaka chanji? 2015. 2015 kufika pano, achikulire 300 and amene aphedwa. Ndimaona ngati ndi chinthu chimene utipatsa mantha ngati dziko, kuti kodi zinthu zizikutani, tikuziyendetsa bwanji, anthu kumangophana just like that, and by the end of the day sizimaoneka kuti zathera pati. I think ndi zinthu zomvetsa chisoni kwambiri. Tili ndi unduna umene mwina umakhala associated mwina ndi zinthu ngati zimenezi, kuyang'anira anthu amene ndi achikulire kapena kuyang'anira zinthu zimene zikhoza kukhala zokhudza achikulire. Ine ndimaona ngati kuti figure ya 300, ngati dziko timayenera kuti Tikanabweretsapo taundunawe. Timayenera kuti tiyambe kuthamangathamanga. Nena pa programu. Ma figures awawa akuopsa. I think mwina kutsogoloku tipange ndithu dongosolo labwinobwino kuti adzakhalepo. So ndimafuna mwina nditamva kuchokera kwa Akavalano kunena kuti ndi mmene alili ma figures amene wawa, mwina akupanga engage motani boma, makamaka kuti mwina papezeke njira ndi ndondomeko zabwino zonena kuti zimenezi zikonzeke. Ndikunena izi chifukwa chonena kuti sometimes zinthu zina zake zimapezeka zikungochitika mdziko, koma palibepo anthu amene akuoneka kuti ali ndi chidwi chenicheni. Koma Akavalawa ndi magulu ena amene amaonetsanso chidwi chosamalira anthu achikulire, sindikudziwa kuti akupanga engage boma motani. I remember at one point, Akavala, malimbi panabwera budget ina inafotokoza kuti achikulire adzilandira kaina 15,000 thereabouts. Zimene zija sindikudziwa kuti zinathera pati. Komanso mwinano atifotokozere kuti kodi kumalawi kunoko definition ya wachikulire imayambira pati? Chabwino. Ehe. Akavala, nkhani ndi imeneyo. Innocent afuna atadziwapo kuti kodi zimenezi zikuyenda pati, zopereka ndalama kwa anthu achikulire, nkhani ya munthu wachikulire, kuti kodi munthu wokalamba amayambira zaka zingati ku Malawi kuno, komanso kuti muchita engage bwanji boma pofuna kuonetsetsa kuti ma cases, chiwerengero cha ma cases amene akuchitikawa chithe kutsika kapena kutsika kumene. Funso limene lili kubwera chifukwa kuti if you remember, mbuyomu tinali ndi nkhani ya kuphedwa kwa anthu achialubino. Boma came in to say tiamangira nyumba, tipanga mechanism akakumana ndi situation, kaya zimbalamu zizitani zizitani, koma this number 300 Ndi yambiri. ndi namba yambiri. Ndikuti kukamba mepo za ma support systems ena ndi ena. Yes. Akavala, nkhani imeneyo ili pati? Muchita engage boma motani? Zikomo kwambiri. Ndiyankha funso limodzi limodzi. Poyamba, tikamanena kuti wachikulire kuno ku Malawi, tikuyang'ana munthu amene wafika zaka 60. Malamulo athu a dziko lino amene parliament inavomereza ndipo ndi okhazikika akunena bwinobwino ndithu kuti aliyense amene wafika zaka 60 ndi munthu wachikulire kuno ku Malawi. Nkhani ya 15,000 kapena pension kwa chikulire, zoonadi Innocent, nkhani imeneyi inalipo ndithu nthawi ina yake. Ndinene mwachimvekere kuti nthawi zambiri anzathu andale akangoyima ndikulengeza nthawi ya kampeni, tonsefe timakhulupirira zimene akunena, komano zinaonesa ndithu kuti zilibe chisogolo kwenikweni. Zimenezi anakamba ndi anzathu atonse mu 2019 nthawi ya kampeni, ndipo tinayesesa atalowa mboma kuzisatira, kupempha ma meeting osiyanasiyana. Zimaonesa ndithu kuti chisogolo zilibe, boma lilibe ndrama, boma lilibe ndrama, boma lilibe ndrama. Komabe sitinatopere pomwepo. Chifukwa chake malamulo atsopano, the Older Persons Act, tinawufunisisa ndithu kuti nkhani ya pension imenemo ikhalemo, kuti mwina itati yayamba tikhoza kukhala kuti ikutetezedwa ndi lamulo, choncho munthu sangangozuka ndikuti nkhani imeneyi ithe. Pamene ndikulankhula pano, we have also been engaging government. Budget imene yatulutsa kumene ku parliament ija, tinauzidwa kuti boma liyikamo ndalama zoti pension ikhazikisidwe, kaya on a pilot basis, komano pension yachikulire ikhazikisidwe. Kenako tinaona kuti ndalama zija last minute sizinayikidwemo. Titafunsa, zimaonesa ndithu kuti ayayi, zimenezi boma likukambiranabe ndi anthu osiyanasiyana, koma tikuona ndithu kuti ndizofunikira, tizika mbajeti kubwerayi. Komano izizi, ngakhale 5 years yonse ya MCP, nthawi amapanga promise a budget ikubwerayi, budget ikubwerayi, budget ikubwerayi. Ndimafuna nditsimikize kuti mwina chidwi kwa anzathu chimakhala kuti nchochepa. Tikupapo chani kuti nkhani yokhuza nkhani zachikulire sizikuyenda kumabwalo a milandu, komanso palibe chogwirika chimene chikuoneka chimene chingapangise kuti achikulire aziti ndife otetezeka. Tikupitirizabe, advocacy is an ongoing process. Tikupitirizabe kukambirana ndi adindo osiyanasiyana, anzathu akumakhoti, komanso anthu ena, madindo ena amene ali okhuzidwa ngati akupolisi. Chimene chikufunika ndiona kuti zimamveka bwino pa Chizungu, political will. Patangoti pakhale political will kuti nkhani zimenezi zithesedwe, ndiye kuti nthawi yomweyo ndalama zipezeka. Munalankhula nkhani mwina zokhuza kupangira chipongwe anzathu achaubino. Panakhala political will, kufuna ndithu kwa atsogoleri athu andale, ndipo zinthu zinatheka. Chikusowa ndi political will kuti a president alankhule lerolo kuti sindikufuna ndimveso nkhani zimenezi, ndipo anzathu akumakhoti ndi adindo osiyanasiyana muzindipasa ripoti mwezi uliwonse mmene nkhani zimenezi muzikuyendera. Political will imeneyoyo, that political decision, ipangisa kuti ndalama zipezeke. Anzathu akumakhoti apanga allocate ndalama, aku Treasury apanga allocate ndalama, aliyense amene zikumukhuza atengapo gawo. Choncho mwina chimene chikutivuta kwambiri ndiona kuti political will pa nkhani ya nkhanza kwa chikulire ikutivuta, komabe tikupitirizabe kukambirana ndi aboma ndi adindo osiyanasiyana kuti tipange secure that political will. Chabwino, tipite kwa Mbewe tsopano. Nkhani imene ikumavuta kwambiri, imene imasokoneza zinthu, ndi mob justice, chifukwa zimaoneka kuti anthu akangomuona munthu kuweza kuti uyu ndi mfiti, basi tu akuma chita resort to mob justice. Ambewe, inu mmaona bwanji kachitidwe ka zinthu kumalawi kuno kwa kuchita engage mafumu, kuchita engage apolisi, komanso mabungwe ena okhudzidwa ngati akavalawa pa nkhani yophunzitsa anthu zakuyipa kuchita resort to mob justice pamene akuganizira munthu china chake? Zikuoneka kuti zimenezi sizikuthekabe. Pachitike zotani kuti zimenezi zilekeke? Poyambirira ndivomereze anzanga onse kuti kwa amene amaziwa ndi kuti nkhanizi siziyenda bwino kumalawi kuno. Nthawi zambiri nkhani zoterezi anthu ena amazitenga mwa mwangati basi ndi mmene ziyenera kukhalira, chifukwa choti alibe uthenga wokwanira bwino, sanafikiridwe, sakudziwa kuti ndikuopsa kotani kuchita zimenezo. Mupeza kuti nthawi zambiri akangoyamba mmodzi chifukwa cha mavuto ena anthu amene akudutsamo mmadera mwawo, ndiyoti aliyense wayilowa basi. Hey, bwanji? Hayi, hayi, basi kwakuti ndifiti, nde timakathandiza nawo, inu mwagwira kuti apanga za ufiti. Hayi, kutanthauza zoti timangotengeka opanda uthenga. Pakusweka uthenga, anthu tiafikire, anthu tiwaphunzitse. Monga ndanena, bungwe limene tikulidziwa kuti limagwira ntchito yotamandika ndi la MANEPO. Malo moti boma ngati ntchito ikuavuta kugwira kundunako, alumikizane ndi kupereka ndalama kubungwe la MANEPO, lilembe wanthu, lifikire wanthu, ligwire ntchito bwinobwino. Koma zimene sizichitika chifukwa choti palibe chidwi, chidwi ndi chochepa, ndiyeno anthu sakudziwa. Mbali ina ndimaona kuti amene amathamanga ndi mchitidwe woterewu ambiri ndi achinyamata. Tilitu ndi unduna okhazikika wa achinyamata umeneno ulinso ndi nthambi ina, National Youth Council. Kodi mwa ntchito zake zina zimene amapanga sangathe kufikira gulu lawo limene ali nalo la achinyamata ndi kuwaphunzitsa ndi kuyika ena ngati adindo oti zikangoti zayambika, amene akupanga zimenezo awagwira, achape makofi, kapena awagwira, atengere ku polisi akalandire chilango? Titatero ndikuti ndikukhulupirira kuti ntchito ikhala yophweka. Tili ndi unduna wona zoti pasakhale kusiyana pakati pa ana amuna ndi akazi, ana chisamaliro cha akuluakulu ndi zina zotero. Kodi iwo gawo lawo amatani? Nawonso ali ndi udindo waukulu kwambiri woti atengepo mbali. Kufikira azimayi ndi madera ena osiyanasiyana oti azitha kuyandikirana ndi anthu akulu akulu ngati amenewa, ndi kukhala ngati maso mapirikaniro opereka uthenga okumva kuti anthu akukamba zotani zokhuzana ndi anthu amene ali okalamba. Tikatero, kulumikizana kwa mtundu umene uwu kutithandiza. Ndithokoze mabungwe omwe si aboma amene akugwirapo ntchito kuthandizana ndi amanepo ndi akavala. Ndithokoze atolankhani. Atolankhani akugwira ntchito yotamandika kwambiri, koma mupeza kuti ambiriwo alibe thandizo lokwanira loti akhoza kufikira. Koma tili ndi unduna wofalitsa nkhani, ukutani pa nkhani ngati zimene zizi? Ntchito yawo ndi chani? Mupeza unduna wazofalitsa nkhani sukukhuzidwa, ali mtulo, akugona, chimene wakufuna chakudya chawo cha lero. Koma ali ndi atolankhani ambirimbiri amene ali ndi kuthekera, amene ali ndi mphamvu zoti akhoza kufikira, sangathe kugwira nawo ntchito limodzi ndi kuwathandiza? Ndiye mukaona apapa, mupeza kuti pali ndikhoza muchizungu choti chandiyandikira padakali pano, pali system breakdown, zasokonekera, zalowa libolonje, pali chisawawa, chipwirikiti. Tikadakhoza kukonza zinthu izizi titamvetsetsana udindo wina uliwonse umene uyu ali nawo, kuthekera kumene awo ali nawo, kuthekera kwa manepo, kuthekera kwa bungwe ngati la Center for Youth Empowerment and Civic Education kumene ine ndimagwira, woti timagwira ndi achinyamata. Inde, timawafikira, koma ndimoperewera kuchepa kwa thandizo. Innocent, nkhani ya civic education iyende motani? Kuoneka kuti chifukwa ngati anthu akumaphabe anthu achikulire ndi kuwachitira nkhanza zosiyanasiyana, ndiye kuti pena pake pali gap. Afotokozapo futo zinazina ambewe, koma iwe umaona bwanji nkhani imene ya civic education ndi nkhani za mob justice? Mwina nkhani zokhudza civic education, sometimes mwina timayipanga koma kwa anthu olakwika, anthu amene mwina kubwera pa wireless ngati pano kumakamba kuti ayi, tipange motere, tipange motere, mwina kumakhala kuti kodi who are we targeting? Akumvera ndani? Zinthu izizi kawirikawiri zimachitika kumadera kumene anthu amakhala. Kodi akumadera kuja, kumene kuja kuti kupanga intensify ntchito yophunzitsa anthu? Ndikupatsani chitsanzo kuti pakati apo, mwina mwezi wathawu, Achikwawa ndi Nsanje kunali zinthu zimene zimachitika kumeneko. What happened? Almost wina aliyense, apolisi, nduna, chani, anapita kumene kuchaku ndikupanga camp, ndikuyamba kukamba zimene zichazo kuti izizi sizoona, izizi mwakuti, izizi mwakuti. Within days zinthu zine zinapezeka kuti Zazizira. Zazizira, zasiya, sitikuzimvatso. Kodi chimavuta ndi chani? The commitment imene inachitika nthawi imene ichayo yonena kuti anapita kuNsanje ndikukakhala ndikupanga zonse zija, can't we have coordinated efforts? Kunena kuti mwina nduna kaya nthawi, I remember, chifukwa ndapangako nkhani imene kuti kunapita nduna 4 kuNsanje. Nduna 4? Nduna 4 zinapita kuNsanje ndi kuChikwawa. Kuchoka pamenepo, akuluakulu a polisi, makomishona anali kumeneko. Kuchoka pamenepo, tinaona mabungwe ndi magulu osiyanasiyana akunena kuti ife tikuwathandiza apolisi kumeneko ndi ndalama, kuti ayendeyende m'mamidzi, azipanga mwakuti mwakuti. Can't we have coordinated efforts kunena kuti mwina tichipange ngati ino dziko? Kapena mwina nkhani ndi chamanena ambewe, kuti anthu amaona kuti apa pali tikapezapo chani? Ehe. Koma titati tipange zimenezo zona kuti awo dziko muno tili ndi maboma angati? Tili ndi maboma 28. Maboma 28, okay, mwina tigawa, malo mopita uku nduna 4, uku zipita ziwiri kapena ipita nduna imodzi. Apolisi atenga kaya timu yawo ya Brigos amayenda nayo ija, apange plan yabwinobwino kuti pamwezi mwina tizituluka kamodzi, pamwezi tizituluka kawiri, ndikuwafotokozera anthu, mwina kumaphatikiza mauthengawo, osangokamba mauthenga mwina za mwina aphatikiza za kuipa kopha albino, aphatikiza mwina kuipa kozunza ndi kupha achikulire, aphatikiza mauthenga angapo. I think ndunazi zikuoneka kuti mwina zimakhala ndi impact. Apolisi akatuluka, macommissioners akatuluka, zimakhala ndi impact. Anthu amenewo apange ndondomeko, deliberately azitinyamula mauthenga osiyanasiyana. Mwina tikazisiyira a Ministry of Information okha, ndizija ndikunena kuti a Ministry of Information alemba uthenga uja mwina mu newspaper kapena alemba pachani. Kodi ndi anthu angati amene atakhale ndi access ya newspaper? Ndi anthu angati atakhale ndi access ya radio? Koma anthu achoka apeza kumudzi konko, with coordinated efforts, I believe kuti china chake chikhoza kuchitika. So anthu andale asamangotuluka kupita kumadera nthawi yoti akakopa anthu kuti apatse vote. Visibility. Yes, akapatsanso voti, iwo aja ali ndi mphamvu ndi kuthekera kothandiza anthu kusintha kaganizidwe kawo. Akavaine, poti magwira mu area imeneyi, mukumana ndi ma challenges anji pa nkhani ya civic education? Mukuona kuti zikuvuta pati? Zikomo kwambiri. Ivomerezenso ndi anzanga amene alankhula kuti mwina titagwirana manja. Ngati bungwe ndife anthu amene tili 100% donor funded, choncho umakhala kuti mkono wathu sungatalike kwambiri kufikira pena paliponse, chifukwa timapita kumalo malinga ndi chithandizo chimene tili nacho. Komanso alankhulira bwana Innocent mwakuti takhala kuti tagwirana manja, ndizotheka. Civic education ndi chinthu chofunikira kwambiri chimene chingathandizirenso kuti maganizidwe a anthu akhale osinthika pa zimenezi. The only challenge imene ilipo ndiona kuti ngati dziko timakhala more reactive than being proactive. Choncho timapita kumalo kuja chifukwa tiona kuti kwachitika kanthu. Pakati pa ife titanena kuti ku Mzimba kwaphedwa azigogo atatu siku limodzi, miyezi 4, mawiki, masabata 4 apitawa, azigogo atatu anaphedwa mmuzi, amfumu atabweresa munthu wozachosa ufiti ndikuwapha azigogo atatu. Titatulusa nkhani imeneyi, atatiyimbira mwachinsinsi ku Mzimba, tinalemba statement mwasangasanga ndikutulusa. Kukapezeka kuti kwachitika ma meeting osiyanasiyana, akachita kumene kuja camp, khaya ndi anduna, makomishona, komano timakhala reactive. Titamapanga zimene zizi ndi program yooneka bwino, cha mwezi uno tizikhala tili kuMangochi andi tiyang'ane ma hotspots zimene zizi zikuchitika kwambiri kuti ndipo titani, zikhoza kuthandizira kuti mwina ngati Malawi tagwirana manja, ife ngati amanepo tikhala nawonso momwemo, koma sitingapezeke pena paliponse chifukwa ntchito zathu zimatengera kuti kodi atithandizani ndalama ndi ndani, ndipo ndalamazo tikupita nazo boma lakuti. Choncho tikusowa ndithu kuti tigwirane manja. Komanso chinthu china chimene ndimafuna ndikambepo chona kuti tikamaona nkhani zozunza komanso kupha achikulire, ndi nkhani zimene pachizungu amanena kuti zili ndi gender element. Amene akuphedwa kwambiri komanso amene akuzunzika kwambiri ndi amayi kusiyana ndi abambo. Tikamanena kuti mwina talandira makesi 91 achikulire amene alandira chitonzo, kuzunzika kuyambira January kufika date ya lero, pafupifupi 80% or 85% ndi amayi. Mwina mfunso nkumati mabungweso ambiri, the gender movement amdziko muno, bwanji amangoziyang'ana, samalankhulapo? Achitidwa chipongwe mwina mzimayi wachichepere, mwina zaka 15, 20, 30, 40, timachita kuona ndithu kuti dziko lalankhula, ma movement onse okhuzana ndi za amayi agwirana manja, alankhula, threatening to do ma demonstrations in town. Akaphedwa, akapangidwa chipongwe wachikulire, amakhala ali duu pemphe. I want to challenge them kuti kodi chifukwa chani ntchito zawo zimathera pa zaka wachikulire amene ali mayi? Bwanji samafuna kuti akapangidwa chipongwe nawonso atenge nawo gawo? If we can join hands, zikhoza kuyenda bwino, but muona kuti ndithu wachikulire lero walandira chake, mayi kuli du. Pali mzimayi wina wake anaphedwa kuDedza. I cried when I went there. Kuchita kunyamula anthu miyala ndikumuyimikapo, ndikuyamba kugenda mmodzimmodzi ngati akugenda mbuzi, pakana wachikulire ndagona pano. Azimayi ena amizaka zina akujambula, zinakhala pa social media. Ndinakapanga now attend the funeral. I cried, but all the gender movements in the country were very quiet. Chifukwa chani amasankha zaka za munthu kuti agwire ntchito yawo? Ndikudziwa kuti chikhalanso kuti mwina ma donor amene amapasa ndalamawo ndi amenenso mwina amapanga limit kuti mwina up to 40 years, koma wachikulire, when you look at a human being, timutenge ense kubadwa pakasi umene Mulungu amuyitana. If he is a lady, Can our interventions reach out to them as well? If we join hands and work in that manner, Malawi akhoza kukhala osinthika. Akavala, tikusiyeni pamenepo mukagwire ntchito zina, koma tathokoza kwambiri chifukwa chokhala nafe programu ya lero ya Kulinji. Kwambiri. Ambewe, nanunso otsiriza, maganizo anu otsiriza mpulogalamu iyi, nkhani iyi iyende bwanji kupita chitsogolo? Mwachidule kwambiri, bwana. Zikomo kwambiri. Mwachidule pomaliza, ndimaganiza zoti tigwirane manja ngati mmene afotokozera Mr Mphongolo, kuti zinthu zitisamadikire kuti pafe mzungu ndiye ndikumatuluka ndi zipolopolo ali, koma tizidziwa kuti kodi dera lakuti anthu akukamba zotani zokhuza anthu okalamba, akukamba zotani zokhuza ufiti, anthu akukamba zotani zokhuza nkhanza zimeneno zilipo. Tikadziwa ndiye kuti tizithamanga mwansanga kugwira ntchito yofunika uthenga wabwino. Ndipemphe komalizira, boma liyike chidwi ti amene ali anu ake audindo akhale patsogolo, ife timangowathandiza, tibwere pambuyo. Tikatero nkhani iyi tithana nayo, ndipo ndi nkhani yovuta. Zikomo kwambiri. Tathokoza, Mbewe Innocent. Innocent, nkhani iyi ithe bwanji kupita chitsogolo? Ndikuona ngati we need to have ma efforts adaladala, deliberate efforts, kunena kuti tithane ndi nkhani imeneyi kapena tichepetse nkhani imeneyi. Manambala amene akutchulidwa, last year anaphedwa anthu 22, this year kufika apa akuti afika 16. Uno ndi mwezi wa June chabe. So mwina chiwerengero chikhoza kukwera mwina kuposa pamenepo kapena chikhoza kutsika, depending ndi zimene tingapange kuyambira pano. Ntchito yosamala anthu mdziko ndi ntchito ya boma, imene afotokozera alake Mbewe, ndi ntchito ya boma. So mwina boma should be deliberate. Ine ndimanena kuti mmene tinapangira ma efforts pa nkhani yokhudza ndi za maalubino, zimene zichazo titapanganso pano pazikhoza kuyenda bwino. Pakati apo panali ma efforts kumakamba nkhani zokhudzana ndi tinyama, timapangolini, zinthu zimene zija zinapezeka kuti zikuoneka ngati zikutsikirapo, koma nkhani izi zokhudza achikulire zimaoneka ngati Nkhani tu, nkhani tu ndiyo chatu. Amateteza nyama situti asamateteze nyama, koma amateteza nyama kwambiri foti kumene kuti omahangati kuli makobiri kumene kwa achikulireku. Ndisakuduleni, pitiriza. I think ni nkhani ya moyo yomwe tikukambayi, kuti pali miyoyo ya anthu imene timayenera kuyisamala ndi kuyiteteza. Pali anthu amene amasunga mbiri, amene amadziwa kuti kodi Custodians. malire amudziwu ali pati kapena mudziwu unabwera bwanji. Anthu amene achawo ndi anthu okuti tiasamalire. Komanso kumalawi kuno tili ndi umboni onena kuti anthu achikulire ali ndi kuthekera kopanganso zinthu zopindulira dziko. Definition ya achikulire imene apereka Akavala malingana 60 ndi years. ndi 60 years. Kodi ndi anthu angati amene ali ndi zaka 70 amene mwina akutumikirabe ntchito zosiyanasiyana mdziko muno? Ena ndi abusa, ena ndi mafumu, ena mwina ndi ma cabinet ministers, ena anthu akugwira ntchito zosiyanasiyana. Mapresident amene ali achikulire. Yes, why not? So ifeyonso tipange invest kukuteteza achikulire, chifukwa chonena kuti sitinathane nawo. Alibe, sikuti alibe phindu, ali ndi phindu, akhoza kuthandiza chitukuko cha dziko lino. APM ndi achikulire. Oh yeah. Tilekere pamenepo. Iya, zikomo kwambiri chifukwa chomvera programu ya Kulinji. Ndi ofisa wahowa, tikumane mawa. Ya Amalawi, kulinjino, kulinji, kulinji, kumapenya kumamvetsera kuti kulinji, Blantyre, Lilongwe, kulinji, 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 kumzuzu mwanyeto, kulinji, kulinji, nanga kuboma kukuchitika chani? Kulinji, kulinji, mwati akoti akuti bwanji? Kulinji, kuti usauka kulilabe? Kulinji, nanga osolola latest yaodija chitukuko chuyenda bwanji? Nanga nkhani zonyadisa zikuli chani? Kumporo pakati, kulinji, kumwera nanga kwanuko, kulinji, kodi kuboma ku State House, kulinji, nanga wachutsa mwadzuka bwanji? Nanga Times Radio kukuli chani? Okulinji, tikudalira inu, okulinji.